Miya bibi mil milaf óiye. Mil milaf óiye de ére fuar ma ite eck óiye giya, yani bordac gorí no fari, tar cáhawot bari giyé de, dóijje dóri de asé, bouttú dud hái félaiye. Bouttú dud hái félaiye, dud zate sibbe, de asé dud neeli giyé, bouttún. E zamai dóijje dóri de asé, dhuk dhuk hái félaiye, dhok dhok hái félaiye dud. E fuar dud bafe dóri hái félaiye dóro na. Ó mil milafor thaimot. Hál bou íba háram óibo náki no óibo? Be ettefak ulama, háram no óibo. Kiyá? Morot fua dua zer fuar dormiyanot honó forok nai. 2 bosór baade Ho bosór foijjonto dud hábai fare? Ho bosór, mani ho bosór dud hábai fare? Yián baade, mani ki 2 bosór ki 2.5 bosór ki maiyafua morotfua forok asé ki nai? Mani 2 bosór baade hábai fare né, morotfua hábai fare né, maiyafua hábai fare de? بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar kúlasa óiye de, gura bacca nunu ítarar dud suronor muddot hotodin? Ki 2 bosór, náki 2.5 bosór, náki 2 bosórottú hom? Ar de asé morotfua, de maiyafua dormiyanor mazé honó dud suronor mazé forok asé né? Onorar muúntun ar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé foila nombor, dud suronor mutalleka gura nunu mar feçottú onor baade hotodin muddotor mazé dud sura za córan? Yiánor mutalleka tinnó ayat. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Baqarar 233 nombor ayat, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Yani ayat ibár mazé dud hábanor, fuaindóre dud hábanor muddot 2 bosór kamel. Yá buzó? Tóile areggwá ayat, Suratul Ahqafor 15 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. Ibár mazé 30 macor hotá hoór, 30 mac. Tóile ayat agor gál ibáre yóre taharuz suri giyé goi, ibár mazé 2.5 mac hoór. Agor ayat, afuwan, 2.5 bosór. Agor ayator mazé 2 bosór, yani 24 mac. Ayat ibár mazé 30 macor hotá hoór. Tóile 2.5 bosór, ubár mazé 2 bosór. Yani fuain dud suronor, dud hábanor, mattú dud hábanor muddot. Hotá gom gorí héyal goijjó, hékmot gorí hotá hoóir. Añí fisóttu juab dim onoráre. Ar uggwá ayat Suratul Luqmanor 14 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Suratul Luqmanor 14 nombor ayat. Yani, وفصاله في عامين lofzo. Tóile ayat ibár mazé ódde 2 bosór. Yani, mutamuti gura nunu bacca íba zerfua ók, morotfua ók. One hon de ki zerfua ódde morotfua dormiyanor mazé honó forok asé né? Fukaha keram ókkole ayat inor nici uçottún, ayat unor istidlal goríyore zerfua ódde morotfua dormiyanor mazé honó forok nai. Kintu 2 bosór dud hába za, mattún dud hába za de ho bosór? 2 bosór. Zodi 2 bosórottún bec hábailé honó lab asé. Zodi 2 bosóror agottún dud sura felailé lab asé. Kintu dud hábanor córan Dud hámanor muddot hotodin? 2 bosór. Zodi maa baf dunizon razi óiyore zodi 2 bosórottún aró bec dud hábar dóile hájotor benar uore fua gura táki giyé goi. Buijjó né hotá? Ar bar kule bát tat háile feçot ocúk ói zargói. Fua mara zanor hótara asé. 2 bosór baade uddá 2.5 bosór foijjonto hábaile hono hároj nái. Kintu muddot óilde ki 2 bosór. Bas kiya 1 bosór anik hábai dud sura fele, baattún foçor dud, toçor dud neille diya, macállah, tabarakallah, Sirilak ogaira. Fourin decór mazé beca beci cúndor cúndor dud ókkol neille. Ín hába. Ehón aijkal maattú dud no hába. Western, standard mikká ói giyé de. Buijjó né, disk mikká ói giyé de. Kiya dud háile, fuainde dud háile, dud ekka dor dujja mikká ói zagói de. Zamaittú gom no lage de. Bouwore etolla tula dud hába. Añárar decór mazé tula dud hába ni, eçe Sirilak ogaira dhoilla bodhoilla dud ókkol asé, dhaktore ektiyar gorí dewa. Dhaktore dud ibá hábais, ibá hábais en hoó. Cícu dhaktor asé zítara ariya. Te ei hísafe 2 bosór agottún dud sura feler, maa baf dunizone razi ói, maa baf dunizone razi ói de 2 bosór baade hábar, la bas. Walakin shar'an fuaindóre dud hábanor muddot hotodin? 2 bosór. Ei ayat inor uore istidlal goríyore. Kintu ere foila nombor ayat loi, dusra nombor ayat loi kissú taaruz óiye, Suratu Ahkafor ayat loi, Suratul Bakarar ayat loi ere taaruz óiye. Tóile asole hákikotor mazé hono taaruz nái. Añára no buzí de taaruz. Foila ayator mazé, "والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين." 2 bosór hoiyé de no? Dusra ayator mazé, Suratul Ahkafor ayator mazé, "وحمله وفصاله 30 شهرا." Ere lofz hamol ó asé, fisal ó asé, duniyan asé. Suratul Ahkafor ayator mazé ziyántu óite maar feçor mazé baiccá istikrar ó, yíantu óite 6 mac baade adatan fua ó, fua óile íba maar fua, yáni 6 macor bútore fuain ó. Ei akalle mudda ziyán asé, yíanore ki goijjé, ektiyar goijjé fukaha keram ókkole. Allah subhanahu wa taala, afuwan, Allah subhanahu wa taala akalle mudda ziyán asé, maar feçot fua baade 6 macor bútore fua ó emkaniya asé. Etolla bóliyore 6 mac hoi de yíantu na. وحمله, 6 mac yíantu loiyóne. وفصاله 30 شهرا, yáni bekkún 2 bosór uddá 6 mace 30 mac. Lofz ziyántu óite maar feçor mazé fua istikrar ó yíantu óite cúru goijjé de ayat ibár mazé. Ore, "والوالدات يرضعن" ayat ibár mazé, ziyántu maar feçor mazé, maar feçottú fua duniyait aiccé, yíantu óite cúru goijjé. Yíantu óite 2 bosór. Ayat ibár mazé, ziyántu óite istikrar óiye maar feçot, yíantu óite cúru goijjé. Hono taaruz nái. Suratul Luqmanor ayator mazé, yáni, "ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين." Ayat wadeh. Tóile, yáni, mutamuti dud hába zade maattún 2 bosór. 2 bosór baade dud hábaile hono háraj nái, maa baf dunizon razi ói. 2 bosóror age suraile hono háraj nái. Mutamuti shar'an dud hába zonor muddot 2 bosór. Hóde egon bar bar onora tokrar gorí hotá yián ká hoór buzí de no farir, onora hoiba diya. Onora to sual goriba de, hóde dud hába zade shar'an 2 bosór. Ere agottú sura felaile hono osubida nái. 2 bosór baade hábaile hono osubida nái. Te 2 bosóror muddot yián tayin gorónor hékmot óilde ki óibo na báiyain ókkol? Gom gorí hotá kéyal goijjó. Ere hodin ahkam asé. Ahkam inore etebar gorá zade shar'an 2 bosóror muddotor mazé. Masalan, rodaat sabit óibo de. Honikiya nana, masalan, nati zeré fua boro górot beraite giyé. Nani hoiccá. Ze fuare, ze fua óiye, baiccá óiye, baiccá, yáni fuar ma, zeré fua boro górot beraite giyé, cíbattú uggwá fua. Fua óiye morot óile ók, zeré fua óile ók. Nana górot beraite giyé de, nani sáte hoiccá. Íbattú foór, hoóiye dóro. Tóile íbattú dut asé. Giyé, foóre górot beraite giyé dé eçé, zerfa hoçé gúm giyé ba dóro, yáto gusól goitté giyé, deri ór, eçé fua hañder. Rai no farer. Naniye dé yútore dut di félaiye. Natire. Yar nati íba ki ói giyé hoó fare né? Rodi fua giyé goi. Zerfa óilok, morot óilok, nani ma ó giyé goi. Subhanallah, ki hikmot. Kintu e naniye de natire dut hábaiye, 2 bosóror bútore ówa foribó. 2 bosór baade gile, haulainor baade gile goi, íba roda sabit no óibo. Roda sabit óibolla 2 bosór age age óre bacca íba. E tolla buli óre haulaine kamilaine, onor hikmot iyana. Endilla. Miya bibi min milaf óiye. Min milaf óiye de eçé fuar ma. Gura bacca de asé dut há mattún. Íte ecek óiye giya, yani bordac gorí no fari, tar cahawot bari giyé de. Dóijje dóri de asé bout dut há félaiye. Bout dut há félaiye, dut zate sibbe, de asé dut neeli giyé goi, dut bouttún. E zamai dóijje dóri de asé dhuk dhuk há félaiye. Dhok dhok há félaiye dut. E fuar dut bafe dóri há félaiye dóro na. Ó min milafor thaimot. Hal bou íba haram óibo náki no óibo? Be ettefak ulama, haram no óibo. Kiyá? 2 bosóror baade giyé óibo muddot. Dut hábai ba 2 bosóror bútore bútore ówa foribó. Íte to hoñtté dhoóñr ói giyé goi, íte 30 bosór, 25 bosór óiye tar boc. Íte bout dut háile íba rodaat óibo náki? Lekin íte dui tin dut há félaiye fua maharum zaibo goi. Yián ekkán de asé bemuroti óibo. Fuar dui tin bafe há féler. Bas yián na. Fokot. Kintu no lakin, roda sabit no óibo, baf zedin háibo, bout dut. Ei 2 bosóror bútore há foribó. 2 bosóror bútore roda sabit óibo de. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Kiyal goijjó né? Ahkam jari ódde tolla buli 2 bosór muddot yián ki goijjé de? Tayin goijjé de. Ó amma 2 bosór baade dut sáraile hono haraj nai, 2 bosór age dut sáraile hono haraj nai. Foila ayat amma dabba sarahatan. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Ayat wazeh foriskar. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما. Yani ma baf duni zone razi ói zodi erada goijjé de óile ki, yani 2 bosór age zate dut sárai félaibolla, yáto 2 bosór baade hábaibolla, فلا جناح عليهما. Ayat sorih. Etolla buli óre, morot fua dua zer fuar dormiyanot hono forok nai. 2 bosór baade dut hábaileo hono osubida nai. 2 bosór age sáraileo hono osubida nai. Walakin ahkam jari óibo de 2 bosóror bútore. Uzibar razaator masala ziba asé bawa. Acá gorí eddur foijjonto ono sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.